Urlaub. De junge Ehefro fährt allein in den Skiurlaub. Der Skiurlaub. Der Skiurlaub. Die junge Ehefrau fährt allein in den Skiurlaub und lernt schnell einen Mann kennen. Sie landen sofort im Bett, sie lieben sich und fahren Ski im Wechsel. Und dann passiert Folgendes beim Frühstück. Schaut's, des war heit widder emol e bissel narrisch. Kaffee, Stärk, wunderbar. Wann sin dann heit die Pisten kummen? Ich hab noch ganz wache Knie. Ich glaub, eine Runde schlafen wär mal so. Ja, des wird nix. Do müssen mer sich Einzelzimmer nemmen, glaub ich. Ja, dann müsst's ganz uffidrehen. Gib Gas mit der Tube, ja, genau, ja, jetzt geht's. Aber du, Hasi, wie heißt denn du eigentlich mit dem Vornamen? Klaus, warum? Na ja, nach 2 Wochen sollt ma das vielleicht. Aber und sonst? Na, mein Nachnamen sag ich da lieber net. Da lachen alle drüber und des is kee gut net. Und du wirst aa lachen, also, na, na, sicher net. Na, ich lach doch net. Ganz sicher net. Versprochen. Bitte, sag mir deinen Nachnamen. Oh ja, da haben noch alle gelacht. Also, warum du net? Nein, ganz sicher, ich lach net. Na gut. Ich heiß Neuschnee. Super, so geht's mir immer. Ich weiß net, warum alle lachen über meinen Namen. Neuschnee, du weißt ja net, es hat ja nix mit deinem Namen zu tun. Weißt, wie ich daheim fortgefahren bin, hat mein Mann dann zu mir gesagt: „Schatz, weißt, ich wünsch dir einen schönen Skiurlaub und jeden Tag 20 Zentimeter Neuschnee.“